Tarabasa Hokum Tokbi arong along ta Karbi ningkan kimi arni pachetongdunsi kechengsi aphong Karbi ningkan kimi katalondun. Bangso ningkan kimi ketalon along adap baji kep pen pangchengponsi kachikimo asai sitame dengponsi mei pangchengponlo. Bangso amei along social worker Sabina Teronpi pen chenglok rong asar kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso katalon along ason ason kachepate sitame dengponsi an isan chorap pruilo puta nangpachinidun. Phuloni pen Barithe Tokbi, Kedo Live. Ahut ningkan 16 aningkan, mane ningkan kep neli dolo neli ahin pen la Karbi atum, mane neli ahin ta thekthe, thek-o-e puvoiphit sitame neli ahin pen ta Karbi atum aphan keklem pidun halaso ahut, Kuntila Baideo EM ahut, lapen Elis Baideo EM ahut, halaso ahut Zonal Festival ahut ke kachebong tot an ahut, chebong ta totpik halaso ahut ke non ason, Youth Festival ta hem nangkekim lapuson ave. Sita Govt of Assam pen halaso ahut ningkan kep neli traditional exhibition, departmental exhibition along ke halaso ahut nelisi Govt of Assam pen la Karbi atum a-traditional show laso ahem neli hadak pensi kevanvan ningkan kep lo halaso ahut ke chebong sai po anke laso sitame non abang ke Karbi atum ilitum CM, EM atum si non abang ke departmental exhibition hem ke pura kimlap lo non abang ke. Mepik lo non ke halaso ahut abang ke Karbi atum nije nije si ahem kim dampo lahai a-traditional show, traditional ape ari sita halaso ahut ke paklangklang halaso ahut. Pu an kachepaduk puvoiphit sita non ephrang abang ke, mane unnoti piksi, ketheklong, la-an sosi pa-unnoti nang, la-an sosi, pethek nang, lasi halaso ahut neliphan national, mane, award abang ke, la aningkan isi along hini kethom si do sitame hem si nangthon kokkok ti. Sitame non abang, go state along abang ke chu, la national award, labang ke state award, lason Karbi a-traditional kepaklang, lahai akam penang an ne klemdun. Lasi neli ahin alam aputhak lo, labang ke neli ahin.